Aswk se rang bang hwnkhe ba tangwi five star hotel o thangwi nwng maya sa. Hotel. Hostel se. Hostel. So hey guys, welcome back to my channel. Hinkhe jotono no dipor kaham. To tini kichisa shoot o okhornani kisa leri thangkha, tongwi sal thana wng tong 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 te khe waisa bini watwi soi ri ri o, hinkhe okhorna kisa leri thangkha. To chwng tini haino hai teisa sokphaikha Dumasurani eko kisa gana gini shoot khaina nai tongo, mane eko hapung raja thanai yang phasingni lama o ta. Hinkhe eko lama wngkha yang phasing, hinkhe o gana gini shoot khaina nai tongo. Hinkhe tini ni chini heroine wngkha chini mwnai Sharlin. To onek kam samay mein unko bulana pada. Kisisa first bo chwng shoot onek khailaijak, hinkhe obo some kisisa mistake ni bagwi obo pura cancel khaiye phaidi nailaigana. Obo tokna swkang se bo bahar bai. Tok bai se bahar di. E bo. Tomo mo. Sito. Bo khe bar bai se. E pore se bo bo. Ha? Haiba, kok ma sago, buila. Tamni sana ang. Ang nini ukulok se. O, te bophuru sarigo, te nini ukulok se, nini ukulok real kok sari. Bo sarigo malai nai sana. Pre, besti, o, bestu, bestu. Iko. Ada, sifti min bui ri pai kadi. Tre. Ha? Pre, bestu, baba wana na ko ya le. No, khnama bai se, gnang cha thanai gnang. Ang ba nini kok de khna hano. Ni khna kha, khna kha, khna kha. Bung bai tai se achuk bacha, achuk bacha khele phaio chwng. To hinkhe chini tabukni oroni shoot pai thangkha, chwng tabuk thangnai lama o. Hinkhe borok kichisa musukni shoot nana nai tongo. Hinkhe SPO bai mwnai Sharlin khe swkang swkang rok hai rwjak kha. Oh, lengo. O yang ni jaga ta onek naithogo. Yang khe yang phasing khe sudu o wa bulung mang khe rubber bagan rok nek tong. Nobar bo asta sip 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 khe phaio pura. To chwng khe tabuk sokphaikha, chwng first ang norokno sajak tongya da, chwng lama o shoot khaina hinwi, lama o shoot khaina direct o yango Bosra bazar lagi, ha? Yango khe gamsa tangno kwlai kha bo SPO, SPO pho duro, Chiranjit tangno kwlai kha bo. Hinkhe tabuk chwng phaijak Holy Cross School gana o shoot khaina nai tongo. Ang kisa sa pogwi thango omoni bagwi se. Hinkhe nobar ni bagwi bo khorang rok kisa paya rok wngwi man tongo. Aswk khe nobar sip sip phaio saida kwrwi. To ko nai tongdi hinkhe abini tabuk kisa sa shoot nana nai tongo hinkhe obo ang tisa obo paikha to paibai khe norok no phunukgano. 15 minutes later. Tomo mo? Bohok bo petuk chakhai hinkhe ba. Sio bujio. Oma. Bo. Thwinai khe ang bini dance nugwi. Ma sir phai khang di phi. O bole chini sir. Tripura sasa Michael Jackson. Huma, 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 huma. Nai dim sam sani ro. Ma sir phai khang di phi. O bole chini sir. Tripura sasa Michael Jackson. Oma, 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 oma. Sani ro ha sir. Nable, abo nukjak khe, ai tola kho. Three, two, one, action. Ambani ni. Sir, ang bo 10 lakh. Kaila mayo. Tini ni video aswk jora no. Te malai phiyano khwna ngo pairinani hinwi, but tabuk siyako. Mwnai Solin bo short notice o phaimani ba, hinkhe bini exam rok bo gana o, hinkhe khwnani bisingo jesa khe phano pairiwi bono nogo hona hinwi tongo. To naigana tomo hinkhe malai phiyano khwna, to tini bagwi aswk. To hinkha hinkhe jotono no dipor kaham, tini bo okhornani kisa se leri thangkha because chwng planning khaimani tini 9ta ni simi start khaina hinwi. Hinkhe norok to sino tongo. Chwng jito uansuk abo kunu phano wngya hinwi. To agon aswk kokno log riya oi. Chwng tabuk phai sok paijak Monu Eco Park gana o yang already no ma tal kwlai thangkha bo. Chwng already no joto ready no. Hinkhe motor bo phai sok paijak, hinkhe yango khe joto shoot ni bagwi joto ready wngwi tongo. Hinkhe phaidi nailaigana. Boroni kapsa nungdi bai sio. Boroni kapsa nungdi bai. Hari jon kapsa. Beer rok. Cheers khri ba. Norok le nang na da musung bai. Ano bai sipan jok mon nang ya kho. Nang manai ni tini. Mon khe nang ya kho ba korom mon khe nang jago. O dara, ani oro tam tam tong. Black Dog, White Dog, whisky, riphaidi. O gari ba brabo jani aswk thalangkha, saisi manja manja, oh my, oh ma. Nung khe tamo nungnai? White Dog. Brandy, brandy. Kolai brandy. Kolai brandy ya, wansi brandy. Ha? Wansi. Wansi? Bo wansi to, tomo mo. Bang bai walaina naio. Three, two, one, action. Circle se kere bele pran sing se tongo. Action. Are nono bang sajak se. Ani oro iko ATM tang thani pin code tin code rijak pura nono. One, action. Aswk se rang bang hwnkhe ba tangwi five star hotel o thangwi nwng maya sa. Hotel. Hostel se. Hostel. Hostel se. Hotel se. Five star hotel, hotel. Ha? Hotel. Aswk se rang bang hwnkhe tangwi five star hotel o thang. Are, five hostel, ai. Oi, tai masa five hostel bo. Five hostel, ai, five star hotel. Chwng bai nwng hai kheno bikhari tongmani, brandy mang nungo. Tabuk chwng 5-6 lakh taka income khai tongo chini. Acha. Masaya bo. Bosoriya. Bosoriya. Three, two, one, action. Chwng bosoro ya mas hisab se lakh lakh taka income kheo. Chwng bosorni kok saya, chwng masni kok, ek masni kok se sao. Oh, oh. Tamo clear sa? Yang nai, camera na, camera na, camera na. Sir, ano ke saga de, ang bo income khaina muchugo, norok ni hai. Ang ere ere borok ya. Ni sir nangre nangre ekhon. Nino nungjak bai da ang oro nung tongmani. Obo mangalang nung. Tabuk oroni shoot khe paithangkha chwng, tabuk kisa haino hai thanai Dumasora o. Hinkhe tabuk Dumasora bo route o bo jaga o khaina abo siya, just Dumasora o hinwi sao ano aswkno sio ang. To thangkhe no norok nuknai, ang to sanai no. Hinkhe nai tongdi. To hinkhe chwng tabuk sok paikha same location o no, location to same no, but chwng miya o school gana shoot khaimani, to chwng tabuk school ni kisa bwskango o jaga shoot khaina nai tongo. To borok khe sokphaikha yango kisa rehearsal khai tongo. To phaidi nailaigana. Oi! Oh my yo, tangno ang oyang acting khai uri rijak kha. Ba, norok. Chwng black black, bo simi white. Evening walk khaina nai tongo norok. Khaya. Khayo. Yang khe naigadi. Juta moja, juta moja kanjak borok. Sali jotoni sala bodro. Aya, buini sandal rokno bo tamo amtwi khai. So finally guys, chini most handsome guy, chini team ni most topper bo chini sir. Finally bo gari mano naikha. Clap your hand everyone. Direct tini ani horo gari mano team delivery. Hingke oro kok salai sinai. Hingke aswkno tini thaka. Tamo bo? SPO, SPO ni SPO, mohang kosom khai. Ati khe nayo. Ayu. Moto nwng ta sana muchung nai. Nata gari mana nai mani. Gari man mani. Kai le le jana flar ta. Chini cameraman. Bike le chalokna aswk kaham khe rwngthaya, hai phano chalogwi phaina muchungjago iko. Ba, rwngkha, rwngkha, rwngkha. Bwswkangni se rwngkha bwla sabo. SPO wngkha bini guru. Manager. Bono, bono. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hinkhe oro chini bai aisa achukjak, mokjak khaiye, lipstick kwrwi khaiye. Naidi ani bwswk kok kwsa. Borchi mohang khaiye.